كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. صراط الذين أنعمت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. Bab wara', babuz zuhud wal wara'. Masih dalam penjelasan tentang zuhud dan wara'. Wara' adalah menjaga daripada makanan yang syubhat, sehingga orang tersebut terjaga daripada makanan yang haram. Ini kenyamanan apa? Wara'. Nah, wara' nèka èdhâbuwâghi dhinèng Al-Imam Al-Khitabi. Wa qala Al-Khitabi, berkata Al-Imam Khitabi, wara' terbagi menjadi thalathati ahwal. Nah, ketika ada sesuatu yang meragukan bagi kita, kata beliau, "Ma syakaktu fihi fal aula ijtinabuh." Aku tidak meragukan sesuatu kecuali yang paling utama adalah meninggalkannya. Wa huwa ala thalathati ahwal, sedangkan wara' tersebut dibagi menjadi tiga bagian, tiga keadaan. Pertama, wajibun, wara' hokomma wajib. Wa mustahabbun, yang kedua hukumnya sunnah. Wa makruhun, dan hukumnya makruh. Fal wajib ijtinabu ma yastalzimul muharram. Adapun wara' yang wajib adalah menjauhi sesuatu ma yastalzimul muharram, yang mengajak untuk melakukan sesuatu yang haram. Yakni, kemungkinan besar orèng nèka melakukan sesuatu yang haram. Ma yastalzimul muharram. Barang kang netepi, barang kang netepi ing perkara kang haram. Wal mandub ijtinabu mu'amalati man ghalaba ala malihi al-haram. Yang pertama, yang wajib adalah menjauhi sesuatu yang yastalzimul muharram, yang pasti haram. Wajib hukuman nèka. Jika kita mengetahui persis tentang keadaan sesuatu perkara dengan keharamannya, maka tidak diragukan lagi, wajib hukumnya wara' neng kanto. Jelas haram rèya, ya, bânnè dianjurkan, hukuman apa? Wajib. Ma yastalzimul muharram, sesuatu yang mewajibkan untuk, yakni yang mengajak untuk melakukan sesuatu yang haram. Nèka hukum wajib. Wal mandub ijtinabu mu'amalati man ghalaba ala malihil haram. Hukum wara' menjadi sunnah ketika ghalaba ala malil haram, kebanyakan dari hartanya orang tadi itu adalah perkara yang haram. Sampèyan onèng jhâ' orèng nèka kebanyakan hartana perkara sè haram. Mungkin nèka terkenal bi' mabudhu' pèssè, masalan, saompama. Atau orèng nèka terkenal ghalaba alaihi maluhul haram, hasil ngemplang, hasil koruptor, masalan, pon ghenna nèka status tersangka, maka kita dianjurkan untuk, napa, wara', hokomma sunnah. Wah, anu apa ngurus dhunnyana orèng? Jhâ' ngurus la. Bânnè ngurus nèka. Mon pajhât sampèyan onèng, ghalaba alaihi maluhul haram, kebanyakan harta bendanya adalah hasil daripada perbuatan yang haram, maka hukum wara' adalah sunnah. Yang ketiga adalah hukum makruh. Napa nèka? Ijtinabur rukhsah al-masyru'ah. Sesuatu yang diberikan keringanan oleh agama, anèka hukumma makruh. Agama memperbolehkan, memberikan keringanan masyru'ah secara syariat. Maka nèka hukum makruh, meninggalkan sesuatu yang diringankan oleh syariat, anèka hukum makruh. Naam. Qala fi syarh, wa qad yunazi'u fil mandub, fa innahu idza kana al-aghlab al-haram, fa aula an yakuna wajibul ijtinab. Sebagian ulama adhâbu, fil mandub, di dalam perkara atau wara' yang hukum sunnah, menjaga daripada perkara yang napa, yang kebanyakan al-aghlab al-haram, fa aula ayyakuna wajib. Anèka sè lebbi teppa', kata beliau, kata sebagian ulama adalah ayyakuna wajibul ijtinab, ayyakuna wajibal ijtinab, bukan hanya mandub. Mon la aghlab, kebanyakan hartana orèng nèka adalah perkara haram, bânnè mandub polè, wajib hokomma al-ijtinab, menjauhi nèka. Nèka pendapatta sebagian ulama. Conto, bâdâ orèng perbuatanna zalim, masalan. Pon jelas ponan, pekerjaannya adalah pekerjaan yang zalim, perbuatan yang merugikan kepada orang lain. Ampon tanpa dzon polè, amponan. Ampon diketahui. Ah, ya, maka bânnè hokom napa? Bânnè hokom sunnah polè, amponan. Hokomma napa? Wajib. Karena napa? Li'anna alladzi ghalaba alaihil haram yadhunnu fihi tahrim. Karena harta, sesuatu yang kebanyakan adalah perkara yang haram, maka dugaan kuat, fihi tahrim, di situ ada keharaman. Nah, Al-Imam Ghazali, è dalam kitab Ihya, beliau juga membagi kata-kata wara' nèka adalah menjadi tiga beberapa bagian. Pertama, wara'us siddiqin, wara'nya orang-orang yang siddiq. Imannya yang benar-benar kuat, siddiq. Apa itu wara'nya as-siddiqin? Wa huwa tarku ma lam takun fihi bayyinatun, tarku ma lam takun fihi bayyinatun wadihatun ala hillihi. Mereka meninggalkan sesuatu yang tidak ada bayyinah, bukti yang jelas, ala hillihi, atas kehalalannya. Meninggalkan sesuatu yang tidak ada dalil, yang tidak ada bukti jelas tentang halalnya. Nèka wara' siddiqin. Dhâddhi mon wara' siddiqin nèka ta' adhânte' al-aghlab, enten. Kebanyakan hartana orèng nèka enten. Wara'nya mereka nèka mon tadâ' bukti sè kowat sè mengarah dâ' ka halalla dhunnyana orèng nèka ta' ghellem. Ta' ghellem ngakan. Èberri' ta' èkakan. Apapun mungkin bagi hasil atau napa nyamana, kerjasama bi' orèng-orèng sè tadâ' bukti bahwa orèng nèka pekerjaannya jelas, ta' ghellem. Jelas halal la, ta' endâ'. Nèka nyamana wara'us siddiqin. Nah, ghuli sampèyan kan enteng, pokok lè' èkatella' mokka' roso'an atau mokka' toko. Walaupun essèna jual narkoba, ta' tao, pokokna toko. Malah jual miras ta' ngurus, pokokna jual, pokokna usaha. Adapun wara' siddiqin enten. Ma lam takun fihi bayyinah wadihah ala hillihi. Selama tidak ada bukti yang nyata atas kehalalannya, maka dia tidak mau makan sesuatu yang tidak jelas kehalalannya. Yang kedua, wara'ul muttaqin. Wara'nya orang yang takut. Wa huwa ma la syubhata fihi, walakin yakhafu an yajurra ilal haram. Sesuatu yang di dalamnya tidak ada syubhat. Tidak diragukan. Walakin yakhafu an yajurra ilal haram, akan tetapi mereka khawatir sesuatu tersebut akan menarik kepadanya untuk berbuat yang haram. Ta' ghellem. Mon sè pertama siddiqin, meninggalkan sesuatu yang tidak ada bukti yang jelas, ala hillihi, atas kehalalannya. Wara'ul muttaqin wa huwa ma la syubhata fihi, sesuatu yang tidak ada syubhat di dalamnya, tetapi dia meninggalkannya. Jelas adâ' syubhatta wis. Ghenna ponan adâ' syubhatta. Kèng coma yakhafu an yajurra ilal haram, ghi' bâdâ kemungkinan menarik untuk melakukan sesuatu yang haram. Kemungkinan, ta' ghellem. Mungkin kancana atau arèya semma' bi' orèng fulan bin fulan sè kalakowanna ta' ghenna. Mon orèng rèya ghenna kalakowanna, coma semma' bi' orèng rèya. Syubhatta tadâ' saongghuna. Kèng coma ghi' tettep yakhafu, mengkhawatirkan dirinya akan tertarik untuk melakukan sesuatu yang haram. Nèka nyamana wara'ul muttaqin. Catet nè. Dhâddhi mon wara'us siddiqin adalah meninggalkan sesuatu yang tidak ada bukti yang jelas atas kehalalannya. Dia meninggalkan sesuatu tersebut. Jika tidak ada bukti yang jelas tentang kehalalannya. Dhâddhi mon bâdâ bukti apa? Oh, jelas rè wis lakona pedagang atau lakona napa sè pajhât bâdâ bukti bahwa orèng nèka alako sè halal, maka dhâ'âr. Nèka wara'us siddiqin. Adapun wara'ul muttaqin, wa huwa ma la syubhata fihi walakin yakhafu an yajurra ilal haram, dia meninggalkan sesuatu yang tidak ada keragu-raguan di dalamnya, walakin yakhafu, akan tetapi dia tadi itu takut, an yajurra ilal haram, untuk melakukan sesuatu yang haram. Ditinggalkan, ta' ghellem. Masya Allah. Anèka Al-Imam Ghazali membagi sekian banyak tentang napa nyamana, tentang napa nyamana wara', wara'ul muttaqin, wara'us siddiqin. Yang ketiga, wa wara'us salihin. Wara' orang yang soleh. Menjaga betul tentang makanan. Dhâddhi, karena makanan nèka buruna dâ' ka agama, barang siapa yang telah menjaga daripada syubhat, faqad istakmala lidinihi, maka benar-benar telah sempurna imannya seseorang tersebut, itu dilihat daripada makanan. Karena tabu' bânnè tong sampah. Sè kabbhi maso'en, bhâthang maso', sampah maso'. Tabu' nèka la, tetapi nèka asal muasalla segala, semua tenaga nèka dâri tabu' nèka. Sè bhâkal mengalirkan darah. Na'am, sè nomer tello' èngghi panèka wa wara'us salihin, wa huwa tarku ma yatatarraqu ilaihi ihtimalun. Dia meninggalkan sesuatu yang dikhawatirkan, ma yatatarraqu ilaihi ihtimalun, kemungkinan-kemungkinan akan terjadi. Ngakan sampèyan èberri' bi' orèng, "Ollè dimma jârèya?" "Ajâm." "Nemmo dimma?" "Nemmo neng alas," masalan. Mungkin ajâmma orèng buru, sekalipun nemmo neng alas. Halal saongghuna karena nemmo neng alas. Atau èberri' orèng, "Anya' kakan apa rèya?" "Jhuko', anu, burung dara." Dârâ. "Ollè dimma?" "Enjâ' engko' anu, nemmo neng anu, neng sabâ," masalan. "Engko' nemmo neng sabâ." Kemungkinan dârâna orèng buru ghi' nengan. Ihtimal, kemungkinan, ta' ghellem. Apa polè jelas, nemmo bi' rong-korong, ya ngèco'. Nemmo dimma? Nemmo neng terranèna orèng. Terros, bâdâ korongnga? Bâdâ, èman. Mubazir, jân. Lho, mubazir. Nemmo dimma? Neng sabâ. Embi' sampèyan bâdâ pattokanna, noro' bi' pattokanna. Ah, iyâ bânnè nemmo berarti jâ. Ya. Nèka waro'na orèng sè soleh. Tarku ma yatatarraqu ilaihi ihtimalun. Meninggalkan sesuatu kemungkinan masih ada kemungkinan yang lain. Mungkin andi'na orèng buru, lepas, atau mungkin andi'na orèng sè èlang, ucul. Ah, nèka ta' ghellem. Wah, nèka dibagi, nèka ta' onèng ghuli sampèyan teppa' sè siddiqin, apa teppa' sè muttaqin, apa sè sholihin. Mon ta' maso' dâ' tello' rèya, ya berarti ya wis tong sampah tabu' ghuli sampèyan berarti pon. Nah, maka jâgâ ongghu jhâ' sampè' napa? Jhâ' sampè' èssèna tabu' nèka èssè bân-saroban. Betul-betul dipastikan halal lah. Ti mau kerja sama dengan siapa pun, kita lihat. Jika memang benar-benar orang tersebut mempunyai pekerjaan yang halal, ma fi musykilah, ahlan wa sahlan. Sampèyan sè andi' bhândhâ, sampèyan aberri' bhândhâ, kerja sama, ta' masalah. Tapè mon jelas rèya, kola'an apa? Kola'an ganja. Wong ko kan ta' ngurus lakona orèng, sè penting akola'an, sè penting jual beli. Kan bânnya' hasèl arapa? Ta' tao rugi, hasèl tok. Juwâl wa ganja. Nah, dhâddhi èlmo nèka bânnè untuk budhu-budhuwân. Bânnè ngangghuy dheng-maghândheng. Oh, congo'. Al-aghlab, kebanyakan hartana orèng rèya hasil nipu. Ya, jhâ' ghellem. Atau kemungkinan-kemungkinan ghi' arèya ollèna bhârâng ta' ghenna. È dâlem bab warisan arèya ta' ano rèya. Tarètan adâ' sè ollè warisan èkadhibi'in, padahal waris tarètanna bânnya', warisna ta' ollè. Oh, berarti pon mengkhawatirkan nèka. Ya, berarti hokom nèka hokom wajib, hokom makruh, hokom sunnah. Nah, bâdâ orèng sè ollè jama' solat antarana zuhur bi' asar, maghrib bi' isya. Ta' ghellem ngala' keringanan dâri aghâma nèka. Padahal Ghustè Allah ampon meringankan kaangghuy orèng sè musafir, musafir yang diperbolehkan untuk menjamak solat, bâdâ rukhsah asy-syar'iyyah. Ada kemurahan dari agama diperbolehkan untuk menjamak solat. Tetapi ta' ghellem dengan alasan, "Enjâ', engko' waro' engko'." Ta' nèng dheng-ghândheng, justru makruh nèka. Karena meninggalkan sesuatu yang diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi wajib ijtinabu ma yastalzimul muharram, menjauhi sesuatu yang mengajak untuk melakukan sesuatu yang haram, nèka hokomma wajib. Wal mandub ijtinabu mu'amalati man ghalaba ala malihil haram, yaitu, dan menjauhi muamalah, bekerja sama dengan orang yang kebanyakan hartanya orang tadi itu adalah perkara yang haram. Yang makruh, ijtinabur rukhsah, yaitu tidak mengambil rukhsah, keringanan al-masyru'ah yang diberikan keringanan oleh syariat yang dianjurkan oleh agama. Nah, sedangkan perbedaan di antara para ulama, tanazu', yunazi' fil mandub, fil mandub saja, yang wajib ampon jelas, atau yang makruh, cuma yang dimandub nèka. Karena dimandub, ijtinabu mu'amalati man ghalaba ala malil haram, menjauhi orang yang kebanyakan hartanya adalah haram, bukan mandub kalau sudah sebegitu, kata beliau. Sebagian ulama, "Fa innahu idza kana al-aghlabul haram, fa aula ay yakuna wajib al-ijtinab." Hokomma wajib bânnè mandub mon pajhât kebanyakan hartana adalah haram. Nah, dhâddhi sè tanazu', sè bâdâ perdebatan di antara para ulama tentang al-mandub. Ya, tentang sesuatu yang disunnahkan untuk menjauhi. Nah, mon pon pasti ponan, istilzam al-muharram wajib. La ghenna rè wis jelas ponan, kalakowanna perbuatanna ta' ghenna, ya wajib hokomma, berarti waro'. Ya, jelas ponan waro'. Ano, engko' èberri' sodako, nyongngo' sa' sodako. Mon sa' sodako rè calon DPR, calon bupati, calon presiden, calon, calon, calon petinggi maso' kèya. Apa rèya? Enjâ' engko' kèng merri' sabiyasa. Mon ta' nyalon ta' kèra merri'. Ha? Jhâ' dheng-maghendheng, engko' ta' mènta engko' èberri' lo. Ta' waro' berarti sampèyan. Ya. Dhâddhi, mon pajhât nèka yastalzimul muharram, Pon jelas ponan nèka haram, maka hokma wajib. Adapun mandub, kata ulama, sebagian besar hartanya adalah dari perkara yang haram. Tapè sebagian ulama, enten, bânnè mandub ponan, termasuk kategori wajib ponan. Mon pajhât, napa nyamana taghlib, kebanyakan hartanya adalah perkara yang haram. Ghalaba alaihi malul haram. Naam. Adapun wara', wara'us siddiqin, wara'ul muttaqin, wara'us salihin. Wara'nya orang yang siddiqin meninggalkan sesuatu yang tidak ada bukti otentik yang jelas, yang nyata tentang kehalalannya. Wah, enḍâ' rèya engko' kobâtèr engko'. Ta' ghellem engko' ngalakonè rèya. Arapa? Kobâtèr engko', tako' rèya terjadi dhâggi' parkara sè haram. Nah, mangkana mon bâḍâ sampèyan saompama meragukan, ya, meragukan atas sesuatu nèka, ya, jhâ' sampè' èkalako, terros ḍâ' remma carana, atanya kaḍâ'. Atanya ḍâ' ka ulama, atanya ḍâ' ka orèng-orèng sè soleh, sè mengetahui tentang hukum halal dan hukum haram. Mon kemungkinan-kemungkinan, yakni wara'na orèng sè soleh. Adapun wara'na orèng sè muttaqin, ghi panèka meninggalkan sesuatu yang tidak ada bukti yang jelas atas kehalalannya. Wara'ul muttaqin, pertama siddiqin, yang kedua adalah wara'ul muttaqin, meninggalkan sesuatu yang tidak ada syubhat sebenarnya. Cuma khawatir dia akan tertarik untuk melakukan yang haram. Masih ada kekhawatiran, walaupun tidak ada syubhat, keragu-raguan. Nèka nyamana sèra muttaqin. Sholihin nèka tarku ma yatatarraqu ilaihi ihtimal. Masih ada kemungkinan-kemungkinan, ihtimal sesuatu tersebut, kemungkinan milik orang lain, sesuatu yang tidak dihalalkan. Hokom asal ollè memburu, saompama. Memburu, mèghâ' mano', mèghâ' ajâm, è ḍimma neng alas, èngghi ollè pajhât, "Uhilla lakumus shaidul bahr." Jhuko'. Ngala' è ḍimma rèya, neng songay, neng tasè', mathalan. Halal. Cuma ketika sampèyan bâḍâ keragu-raguan, ihtimal, ghi' kemungkinan rèya. Jhuko' tapè hajâ' jhuko' larang rèya. Jhuko' apa sè larang? Koi. Nemmo ḍimma, Bon? Nemmo neng tasè', ta' neng kolamma orèng. Ghi' kemungkinan, ihtimal, ihtimal, ya. Ghi' kemungkinan. Maka nèka harus kaulâ bân panjhennengngan napa nyamana? Dhâddhi orèng sè wara', wara'an sè solih, solih nèka minimal, ponan. È bâbâna rèya pon tolèh, ponan. Tolihin berarti wisan. Bânnè sè solihin, ponan. Berarti pon ta' ngurus ka kakanan, ponan. Ha, ta' ngurus ka kakanan, ta' ngurus anu apa, ngurus lakon, pokok engko' èberri', pokok engko', lho, ta' bisa. Jhâ' sakabbhiyânna kakanan èpamaso', jhâ' kabbhiyân bhârâng ètarèma, mon pajhât jelas ponan. Meragukan pun jangan, atau ghi' kemungkinan-kemungkinan, ihtimal, hasil nangkep. Sabâb kaulâ marè amayoran bilân. Amayoran bilân ghi' pondhuk. Bâḍâ kanca kaulâ nèka mon terkenal mon mèghâ' jhuko' can Madhurâ, segel, napa, olliyan. Èsarè orèng ta' nemmo, èsarè nèka nemmo tok. Kèng sakejjhâ' ollè jhuko' sèyongan, jhâ' ma' ghâwât can kaulâ. Marè èsa nyarè sakojhu' moro ollè bânnya'. Akhèrra kaulâ ngoca' ḍâ' kanca, "Jhâjhâl ra sendhemmi nono." Ghu ta' ongghuwân ngala' neng kolamma orèng. Ngala' neng kolamma orèng. Kan soro kèng, anu, sarong èpabâcca. Dhâddhi sarong èbâcca. Sarong nè èpabâcca saparo, dhâddhi kessanna nyarè songay. Padahal nyèro' neng è adântèrrana orèng nèka. Bi' kèyaè sè anḍi' kolam jiyâ. Ḍâ' remma can kaulâ. Anḍi' pondhuk kèyaè, aḍâ' omor kèyaè. Kaulâ ta' onèng kaulâ, ghi' bit-abit onèng. Wah, jhâ' mayoran bi' rèya mon pèssèna kala' kabbhi, adhu, na', sèyongan rè la, narèma massa', can. Lha, ghâyâna nèka sarong rè èpabâcca. Sarong èbâcca. Dhâddhi kaos èbâcca, sarong èbâcca. Bi'-dhibi'ân, ayo bhâreng, njo' ta' osa engko'. Mon bâḍâ kancana engko' tamba ta' ollè jhuko', can. Bi'-dhibi'ân ollè jhuko'. La ilaha illallah, pajhât la malèng ongghu, ya. Èngghi, akhèrra nyalon patèngghi ta' dhâddhi. Yâ, jiyâ gara-gara ngèco' jhuko' jiyâ. Kanca kaulâ nèka. Nah, anèka tentang penjelasan tentang napa hokom daripada wara', pembagian dari Imam Ghazali. Dhâddhi, di bâbâna wara'us sholihin nèka, ampon nèka alal aqal, minimal ponan. Paling tidak sudah. Wara'us shalihin ketika ihtimal, kemungkinan masih ada sesuatu yang meragukan, mungkin milik orang lain, atau hasil-hasil yang tidak jelas dari mana asal-usulnya, pekerjaannya pun tidak jelas, tapè kok ngakana nyaman malolo, tapè lakon bhendher ta' ngurus lakon orèng. Coma mon kemungkinan, kemungkinan bhendher, orèng sè memburu pun diperbolehkan menurut agama. Uhilla lakumus shaidu, uhilla lakum shaidul bahar, diperbolehkan. Asal hukum fal aslu hilluhu. Memang asal hukum daripada said, sayyad, orang yang memburu adalah hukum halal, napa? Halal, bânnè haram. Tetapi ketika bâdâ bhârâng sè mengarah dâ' ka hukum nèka, ya, jhâ' rèng nèka hokomma napa dâlem bab wara' nèka, kehati-hatian, bentuk kewaspadaan kita. Maka èngghi napa nyamana harus ngastètè, apa polè adâlil, Pak. Adâlil. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di atas bumi, apa yang ada di atas langit milik Allah, tidak ada yang memiliki. Berarti halal kabbhi. Waduh. Jhâghung orèng sikat. Ghâbâna orèng sikat, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Apa yang ada di atas langit, di atas bumi, milik Allah. Semua hanya pinjaman, tidak ada yang memiliki. Ya, pakara bân bi' orèng, bân. Jhâ' la-pola. Adâlil. Kabbhi rèndhi'na Ghustè Allah. "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi." Dialah Allah yang menciptakan segala sesuatu yang ada di atas bumi. Wis, dâ' Èarè'a kabbhi bi' bâ'na. Jhâghung orèng, pohong orèng, kabbhi kala' kabbhi, dhellina orèng, kacang orèng kala' kabbhi. "Huwallazi khalaqa ma fil ardi," dialah, "khalaqa lakum ma fil ardi," dialah yang menciptakan lakum, bagimu. Waduh, fasih. Majhât malèng solè jiyâ. Marè mondhuk malèng. Poko'en lakum rè berarti manfaat. Mon alaikum malarat. Mon lakum berarti Allah menciptakan kaangghuy bâ'na kabbhi rè kala' la, masa binèna orèng kala' ngèm ta' peddhâng kakè bi' orèng. Macem-macem, ya. Maka nèka adalah wara'us shalihin nèka ènto adalah pon alal aqal, minimal kaulâ bân panjhennengngan harus teliti, harus berhati-hati è dâlem masalah napa nyamana dhâ'ârân ghellâ'. Mon kèra-kèra pon was-was, mon kèra-kèra pon ragu atas halal bân haramma, maka jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan melakukan sesuatu hal yang meragukan atas kehalalannya. Jadi tidak jelas, masih tidak ada bukti yang jelas atas kehalalannya, maka kita harus mempunyai sifat wara'. Wara', hukum wara' adalah wajib, mandub, hukum makruh. Tangèrè nèka ya, hukum wara'. Naam. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, sebagaimana keterangan bâri' tentang wara', riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, beliau bersabda kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, "Kun wari'an takun a'badan nas." Wahai Aba Hurairah, jadilah kamu orang yang paling wara', paling menjaga tentang makanan, takun a'badan nas, maka kamu akan menjadi orang yang paling beribadah daripada manusia. "Wa kun qani'an takun asykaran nas." Wahai Aba Hurairah, jadilah engkau yang qanaah, yang menerima, takun asykaran nas, maka kamu akan menjadi orang yang paling bersyukur kepada Allah daripada manusia. Dhâddhi orèng sè qanaah, dhâddhi orèng sè narèma. "Wa ahibba linnas ma tuhibbu li nafsik takun mu'minan." Wahai Aba Hurairah, cintalah kamu, cintailah manusia sebagaimana kamu mencintai dirimu sendiri. Takun mu'minan, maka engkau menjadi orang yang paling beriman. Siapa? Orang yang mencintai kepada orang lain sebagaimana dia mencintai diri sendiri. Senneng dâ' orèng laèn mon ollè, sampèyan senneng abâ'na dhibi' mon èri'-berri' bi' orèng, abâ'na berarti senneng aberri' ka orèng. Abâ'na ta' senneng mon abâ'na èsakè'è orèng, disakiti oleh orang lain, maka orang tadi itu tidak menyakiti kepada orang lain. Dhâddhi orèng laèn ta' senneng, abâ'na ta' senneng, orèng laèn sampè' ta' senneng. Mon abâ'na senneng, orèng laèn jhughân senneng sebagaimana abâ'na ollè kasennengngan. Anèko berarti mukmin al-kamil, mukmin sè samporna, orèng sè senneng ka orèng laèn, sabagaimana abâ'na senneng dâ' abâ'na dhibi'. Wah, rèpot nèka. "Wa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman." Jadilah kamu orang yang selalu berbuat baik kepada orang yang dekat kepadamu. Mujawarah, tetangga, tetanggamu. "Takun muslima," maka engkau menjadi orang yang muslim. Orèng Islam bânnè coma lèsanna tok, dibuktikan dia tidak pernah mengganggu kepada orang sekitarnya, baik perbuatannya, ucapannya, tangannya, mulutnya, terjaga ongghu. "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanih wa yadih." Orang Islam yang sempurna, orang Islam lain merasa selamat daripada gangguan mulutnya, lidahnya, dan tangannya. Bukan berarti soko ta' maso', enten, coma al-aghlab, kebanyakan orèng mengganggu nèka dâri lèsan bi' dâri tanang. Maka orèng sè Islam ongghuwân, sèra orèng sè selalu berbuat baik dâ' ka orèng neng sekitarra, dâ' tatangghâna, ghir sèrèngnga. Naam. "Wa aghilud dhihka fa inna kathratad dhihki tumitul qalb." Sedikitlah tertawa. Boleh tertawa, cuma jangan menjadi tujuan engkau akan menertawakan orang. Jhâ' dhâddhi orèng, jhâ' dhâddhi pelawak. Jhâ' dhâddhi nyarè neng coma ghellâ'-ghellâ' malolo, karna orèng sè bânnya' ghellâ' nèka bisa matè'è dâ' ka atè. Atèna matè nèka karna sabâb abâ'na bânnya' ghellâ'. Ollè aghellâ', silakan aghellâ'. Coma aghellâ' sè kèra bânnè ghellâ' sè lacot, bânnè ghellâ'-ghellâ' sè napa polè aghellâ' è dâlem kabâdâ'ân ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Naam. Nabi Musa alaihi salam, "Innallaha auha ila Musa bin Imran salawatullahi wa salamuhu alaih." Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Musa alaihi salam, "La yataqarrabu ilayya al-mutaqarribun bimithlil wara'." Tidak ada orang yang bertaqarrub, mendekatkan diri kepadaku, al-mutaqarribun, orang-orang yang dekat kepadaku, bimithlil wara', seperti orang yang wara'. Dhâddhi, mon terro semma' ka Ghustè Allah, carana sèttong, wara', jâgâ kakanan. Bânnè memperbanyak sholat, bânnè memperbanyak dzikir, tetapi makanan haram. Lah, terros dâ' remma, jâgâ parkara sè ta' jelas nèka jâgâ. Takun a'badan nas, sampèyan dhâddhi orèng sè palèng ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Jâgâ kakanan nèka, maka kulâ sampèyan dhâddhi orèng sè palèng semma' dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè sakalongan tasbih. Kulâ ta' ngaranè orèng sè sakalongan tasbih orèng enten, tetapi ta' bisa èbuktèyaghi bi' nèka kakanan. Lengngen tasbih, kalong tasbih, cèthagghâ tasbih. Nya, tasbih nengnga' nyamplong, juru ajâ. Kèng kakanan haram, fa anna yustajabu lah, dâri ka'emma sadhâjâna ètarèma dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Ta'ala memahyukan dâ' ka Nabi Musa alaihissalam, "Adâ' orèng asemma' ka engko' kecuali orèng ghellâ' dengan menjaga makanan." Wa qala Imam Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri mengatakan, "Mithqalu dzarratin minal wara' khairun min alfi mithqali dzarratin minas shaumi was shalah." Mithqalu dzarrah, satu biji adzarrah, satu butiran debu, minal wara', daripada orang yang wara', satu biji dzarrah, satu butir dari orang yang wara', khairun, jauh lebih baik, min alfi mithqali dzarrah, daripada 1000 butir, minas shaumi was shalah, daripada salat dan puasa. Apasa Arafah coma saya, ngabhuka bi' saor haram. Salatta cakang coma dhâ'ârân haram. Lebbi bhâghus sampèyan jâgâ salat lèma bâktona, amal ta' nya'-bânnya', sè penting kakanan halal. Kata Imam Hasan Al-Basri nèka, satu biji, satu butir coma dâri orèng sè wara', anèka lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 butir daripada shaum was shalah, daripada orèng sè asolat, bân orèng sè apasa coma kakanan ta' halal. Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, satu saat beliau bermimpi. Wa ru'iya Sufyan Ats-Tsauri fil manam, wa lahu janahan akhdaran, yatiru bihima min syajaratin ila syajarah. Satu saat Imam Sufyan Ats-Tsauri bermimpi, di dalam mimpinya beliau melihat Imam Sufyan Ats-Tsauri mempunyai dua sayap, andi' dua napa? Kalembang. Yatiru, Imam Sufyan Ats-Tsauri nèka berterbang è dâlem mèmpèna, min syajaratin ila syajaratin, dâri kaju dâ' kaju sè ru-biru, khadra, biru, dâri kaju, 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 kaju. Ngabâng Imam Sufyan Ats-Tsauri. Subhanallah, È dâlem mèmpèna ghellâ'. Imam Sauri, Imam Sufyan Ats-Tsauri ghellâ'. Faqila lahu, bâdâ orèng sè atanya. Kepada beliau ada orang yang bertanya, "Bima nilta hadza, wahai Imam Sufyan Ats-Tsauri, bima nilta hadza, dengan apa kamu mencapai kedudukan yang sehebat ini, sehingga engkau diberikan sayap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kamu bisa terbang seperti ini?" Qal, maka beliau mengatakan, menjawab, "Bil wara'." Dengan sebab napa? Wara'. Èberri' kalèmbâng bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Pon. È dâlem kètab Latifah jhughân èterrangaghi tentang pembagian daripada wara'. Nèka notokaghi bab wara' ponan. Anna wara'al awami, sesungguhnya wara' daripada orang yang umum, kaulâ bân panjhennengngan nèka wara' tarkus syubuhat. Mon ghellâ' wara'us shalihin nèka pon al-aqal ponan, paling tidak ponan. Jhâ' sampè' korang dhâri nèka. Napa nèka? Èngghi panèka kemungkinan-kemungkinan sesuatu nèka andi' orèng. Ihtimal ghi' nanang, ghi' bâdâ kemungkinan andi' orèng laèn. Tetapi wara'an sè umum, anèka lebbi ènthèng polè, anna wara'al awami tarkus syubuhat. Wara'nya orang yang umum seperti kita adalah tarkus syubuhat, meninggalkan sesuatu yang syubhat. Sè remmeng-remmeng, sè samar, cokop lah. Jâgâ. Dhâddhi mon ta' jelas, jhâ' kakan. Nèka nyamana wara'ul awam. Wa amma wara'ul khawas, fahuwa sihhatul yaqin. Adapun wara'nya orang yang khusus, bukan orang yang umum, berarti VIP. Mon ghellâ' kelas ekonomi. Nya, al-awam kelas ekonomi, kelas kulâ sampèyan sè ting-ngalating ro la mon nompa' montor, pokok ndhâpa' la masè ngalating, agandol. Pokok ndem, pokok ndhâpa', pokok sowarghâ wis, sè penting sowarghâ. Masè agandol ta' apa-apa. Ngaku entar terminal ngara. Adapun wara'na orèng sè khusus, fahuwa sihhatul yaqin, wara'nya orang yang khusus, kebalikan daripada orang yang awam, sihhatul yaqin, jelas keyakinannya. Sah keyakinannya, yakin ponan jelas halalla. Wa kamalil ta'alluq bi Rabbil Alamin, dan dia sempurna ikatannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka wara'na orèng sè khusus. Betul-betul menjaga, betul-betul yakin seyakin-yakinnya atas seyakin-yakinnya tentang kehalalannya, karena dia mempunyai hubungan ta'alluq dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ta' ghellem ngakan bân-sarobân. Karena kamalut ta'alluq. Dhâddhi orèng nèka mon samporna hubunganna bi' Ghustè Allah, bânnè congo' dhâri sujudda, dhâri kakananna. Subhanallah. Ya, dhâri dhâ'ârânna kadâ'. Ya, dhâri kakanan kadâ' nèka. Dhâri dhâ'ârân maka nèka orèng nèka maka dhâddhi orèng sè wara'. Nah. Èdhâbuwâghi dhinèng Kè Syair, "Al-mar'u in kana aqilan wari'an ashghalahu an uyubihim wara'uhu. Kamal alilus saqimu ashghalahu an waja'in nasi kulluhum waja'uhu." Seseorang yang ketika orang mempunyai akal, yakni orang dikatakan orang yang berakal dan orang yang wara'. Al-mar'u in kana aqilan wari'an, seseorang jika dia berakal dan orang yang wara', ashghalahu an uyubihim wara'uhu, maka dia akan sibuk menjaga makanannya, menjaga aib-aibnya, kejelekannya daripada menjaga aib-aib orang lain. Orèng wara' nè, orang yang berakal, dia tidak mau membuka aib orang lain karena aibnya sendiri sangat banyak. Dia tidak mau menggunjing, membicarakan kejelekan orang lain karena dia bukan orang yang baik, karena orang yang jelek. Maka dia tidak pernah membuka aib orang lain. "Lisanuka la tadzkur bihi uyubal mar'i." Lisanmu jangan kau gunakan untuk membuka aib seseorang. "Fa innaka auratun." "Lisanaka la tadzkur aurata mri'in." Lisanmu jangan kau gunakan untuk membuka aurat kejelekan orang lain. "Fa kulluka auratun." وللناس ألسن." Karena setiap kamu mempunyai aurat, mempunyai kekurangan, mempunyai kejelekan, "وللناس ألسن," dan orang lain mempunyai lisan. Sebagaimana kamu, lidahmu, lisanmu, mulutmu membuka aib orang lain, maka lisan mereka, mulut mereka, orang-orang akan membuka aibmu. Sebagaimana kamu membuka aib mereka dengan mulutmu. Nah, maka jâgâ, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè ka'-moka'an aib orèng laèn, ورعه, bân wara' abâ'na sibuk kalabân ajâgâ abâ'na dhibi'. Nèka nyamana orèng wara'. كما العليل السقيم أشغله عن وجع الناس كلهم وجعه. Sebagaimana dia, sebagaimana orang yang mempunyai sakit, yang mempunyai penyakit, dia tadi itu tidak akan sibuk mengurusi penyakit orang lain, ta' bhâkal ngurus sakè'na orèng laèn, karena abâ'na dhibi' andi' sakè', andi' penyakit. Ta' ngurus nambhâi, ta' sibuk nambhâi sakè'na orèng, ngurusi sakè'na dhibi', karena abâ'na dhibi' andi' sakè', andi' penyakit. Lah, orèng laèn apa sehat, tapè abâ'na dhibi' sakè'. Ha? Orèng laèn èurus sakè'na, penyakèt orèng ètambhâi, tapè penyakèt dhibi' ta' ètambhâi. Apakah orèng berakal nga' nèka? La, ta' berakal orèng nga' nèka. Orèng ghellâ' mon berakal, abâ'na sibuk nutupin kajhubâ'ânna dhibi', menyempurnakan kakoranganna dhibi', nambhâi sakè'na dhibi'. هكذا العاقل. Anèka orèng sè èkoca' orèng sè berakal. Adapun orèng sè ta' berakal, wuh, nyarè kasalahan orèng laèn. Ya, selalu sibuk kalabân kasalahan cacat orèng laèn. Na'udzubillah. Dhâddhi, anèka sangat, insyaallah, dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, meninggalkan sesuatu nèka, mon sè pon jelas haram, maka wajib hokomma wara'. Masih meragukan, hokomma anèka adalah sunnah. Kemudian meninggalkan keringanan yang diringankan oleh agama, tidak mengambil sesuatu yang diringankan oleh agama, nèka hokomma makruh. Adapun wara'an orèng sè, napa nyamana, orèng sè siddiqin, wara'an orèng sè al-muttaqin, wara'an orèng sè sholihin, ghi' kemungkinan-kemungkinan bâdâ sesuatu sè napa nyamana nèka meragukan. Naam, lima nèka pendapat Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya. Naam, adapun napa nyaman wara'an orèng-orèng sè umum, wara'an orèng-orèng sè umum, kaangghuy kaulâ panjhennengngan tarkus syubhat. Hanya meninggalkan sesuatu yang syubhat, yang meragukan kita tinggal. Nèka pon syubhatun nèka nyaman wara'ul awam, tarkus syubhat. Adapun syubhatul khawas, adapun napa nyamana wara'an orèng-orèng sè khusus, fahuwa sihhatul yaqin, adalah sah keyakinannya, mantap keyakinannya, baru dia akan melakukan kerjasama atau makan sesuatu yang sudah mantap dan jelas, yakin atas kehalalannya. Ya, mangkana neng MUI èberri' napa nyaman label halal. Bâdâ mangkèn label non halal. Lah, dâ' remma mè' non halal? Ada apa? Apa sabân? Rendang. Ya, mulai sejak kapan rendang mempunyai agama? Kan sanèka. Jhâ' sajân pènter, jhâ' sajân. Sudah aja, kalau ada tulisan non halal, jangan dibeli. Kalau halal, berarti dibeli. Dâgghi' bâdâ polè non subsidi bhâreng subsidi, non subsidi. Terros dâ' remma? Mora ètolèsè rumah bordir non halal, tempat pelacuran perempuan non halal. Binèna dhibi' berri' è bungkona halal. Terros neng tempat pelacuran non halal. Ya ta' osa, parcoma jhâ' la tao. Bânnè sanèka maksodda nèka. Ya, walaupun èberri' label halal atau non halal, urusan wara' nèka, urusan wara' nèka. Nah, pernah, maaf, bâdâ orèng pelacur atanya, "Ustaz, bagaimana hukumnya pekerjaan saya, Ustaz?" "Kamu kerja apa?" "Ya, kupu-kupu malam, Ustaz." "Kupu-kupu malam?" "Ndak apa-apa kupu-kupu malam, jhâ' karo ala ajhuwâl kupu-kupu." "Bukan, Ustaz. Kupu-kupu malam. Ajhuwâl ini, èssèna salebbâr, èssèna sampèr èjhuwâl." "Oh, itu haram." "Loh, atas dasar apa, Ustaz, kok haram, Ustaz?" "Ya kan kamu, pekerjaan kamu kan dilarang oleh agama. Loh, kan saya tidak merugikan orang, Ustaz. Ini milik saya sendiri. Tidak merugikan orang." Ya. Ya bhender dhin bâ'na dhibi'. Kèng orèng sè mellè jiyâ lakèna orèng jiyâ. Maghâdhi sepèda sè mellèya bâ'na jiyâ, Bhing. Mon jhâ' sajân apa? haramnya. Wong ini pekerjaan halal kok. Saya tidak mencuri, saya tidak merampok, tidak merugikan orang. Lah, aghârbâ ide mon dâ' kabbhi, ya. Nah, mon ajhuwâl sampèr sah, mon èssèna sampèr rèya sè bahaya. Dhâddhi, mon pajhât nga' orèng ajhuwâl neng sèyang bulân Ramadan, jual bellina sah. Kèng coma adâ' wara'na orèng nga' nèka. Haram hokomanna apa? Karena membantu dâ' orèng sè ta' apasa. Bânnè dheng-ghendhengan, sè pentèng kok kana jual beli. Lah, jual beli kènèng pasa'an ghu-lagghu bânnya' orèng ta' apasa. Paham, ya? Dhâddhi, bâdâ orèng parampok mellè arè'na sampèyan, mellè ladhingnga sampèyan, pisau sampèyan. Mon pajhât arèya parampok, arèya orèng-orèng jahat untuk matè'na orèng, ya harus waro'. Berarti sampèyan membantu matè'na orèng. Membantu napa, kejahatanna orèng. Nah, nèka bânnè urusan, anu apa, moso' ngurus lakona orèng? Lah, ta' ngurus. Sè ngurus sapa? Sè ghu-lagghu sowarghâ naraka bi'-dhibi'. Untuk nyalamettaghi abâ' dhibi' nèka lho, sopajâ ta' termasuk golonganna orèng sè membantu dâ' ka kadzaliman, dâ' ka kejahatan, ya. Dhâddhi, èjâgâ ongghu, ya. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè membantu. Nah, nèka bab wara', pembagian-pembagian daripada wara'. Khair, insyaallah, selama kaulâ panjhennengngan berusaha dhâddhi orèng sè wara', insyaallah bhâkal èbhânto dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama orèng nèka usaha, betul-betul usaha dâ' remma sè kèra terjaga daripada makanan nèka, insyaallah Allah Ta'ala pun bhâkal menjaga. Nah, terakhir kaulâ sempat èkisahaghi bâdâ sala sèttong orèng sè saleh. Orèng sè saleh nèka ta' pernah dhâ'âr parkara sè haram sama sekali. Sèttong bâkto sè saleh nèka, orèng sè saleh nèka matamoy dâ' bungkona santrè. Nah, ghuruna nèka terkenal palèng senneng dâ' tellor, tellor ajâm. Arè ghuru rè dâtengnga, tengnga malem. Adâ' kabhâr sabellunna, terros dâ' remma, wis, ngala' tellorra ajâmma tatangghâ bhâi. Bânnè èngèco'aghi, lagghu' èghântè'na. Lagghu' èghântè'na. "Oh, iyâ wis," can sè binè', "Iyâ wis, wis, wis. Ta' osa, engko' karo semma', è budiyân dâ' kandhângnga." Ngala'aghi. Ngala'aghi, èsabâ' è adâ'na ghuru ghellâ', è adâ'na orèng sè saleh ghellâ'. Ketika orèng sè saleh nèka ngala'a bi' tanangnga, ngala'a tellor sè hasil syubhat ghellâ', ngala', enten ta' ngèco'a, ngala' lagghu' èbelli atau lagghu' èghântè'na, tellorra padâ mon parlo èlebbi'na. Subhanallah, tanang orèng sè salehna ta' bisa ngambil, ta' bisa mengambil. Ngala'a, cèlèkèr tanangnga, ta' bisa, ta' bisa mekar tanangnga. Ngala' polè ta' bisa. "Loh, ya waladi, wahai tang santrè, tang ana', dâri dimma bâ'na rèya tellor rèya?" "Oh, enḍâ', ya Syekh, nèka halal nèka, kaulâ ta' ngèco'." "Loh, ma' ta' bisa ngala' tang tanang?" "Enḍâ', aslina dâri dimma rèya, anu rèya, tellorra bâ'na rèya, ma' ta' mungkin mon bâ'na rèya halal, ta' mungkin tang tanang rèya ta' bisa ngala'." "Oh, èngghi, Kèyaè, saporana sè bânnya', kaulâ ngala' dhin tatangghâ. Kèng kaulâ niyat lagghu' pagi èghântè'na, kaulâ ta' bânnè, kaulâ ta' ngèco' kaulâ. Kèng coma kaulâ ngala' lagghu' èghântè'na karna tengnga malem tadâ' tellor, panjhennengngan sennengnga tellor." Ah, rèya ghârâ-ghârâna. Hah? Rèya ghârâ-ghârâna. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu furqana." Barang siapa yang takut kepada Allah, maka Allah akan menjadikan baginya furqana, pemisah antara halal dan haram. Orèng mola tako' ka Ghustè Allah dhâ'ârân, èjâgâ, tanang ta' bisa ngala'. Merghem terros. Merghem terros. Èbhânto dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' sampè' ngakan parkara sè ta' ghenna. Nah, karna kulâ sampèyan adâ' usaha, ya mekar tok tanangnga. Ta' ngurus wis, pokokna kakanan, no. Tambah nyaman, tambah nè'mat, walaupun sè mèrè ngakan orèng ta' ghenna. Karna sampèyan ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sakalumit dhâddhi orèng mola èjâgâ ongghu dhâ'ârân, èjâgâ dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا. باطن لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض. آمين. قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق. اللهم صل وسلم عليه. فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب غرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا ين سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. فاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن علي خليل قاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم وأخي عقيل بن سالم، قطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشاذلي والإمام النووي والإمام الشافعي والإمام زين الدين المليباري والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم. ثم إلى قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر، ثم إلى روح الفقيه المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف، أولاد عمر محضار وإخوانه، ثم إلى روح الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زين الحبشي، قطب الملك الحبيب علي الحبشي وأصولهم، ثم إلى روح الحبيب عبد القادر أحمد جدة، الحبيب العلامة محمد بن علوي بن عباس المالكي وأخيه عباس المالكي والحبيب علي كويتان والحبيب طاهر محمد الحداد والحبيب أبو بكر محمد قرسي والحبيب شبوت بوتي والحبيب عبد الله الحداد بانجيل والحبيب جعفر بن شيخان السقاف.